سلام علیکم خوانندگان و تماشاگران محترم. ما با همراه شما امروز وارد پروگرس‌های گیومتری معلومات می‌شیم. بعد از اینکه ما پروگرس رو از روی شناسی با از روی پروگرس‌های آریتمتیکی یافتن از روی پروگرس آریتمتیکی و گیومتری شناسی بعد اون حل مسائل وارد با سومای پروگرس‌های آریتمتیکی و گیومتری می‌گذاریم. اکنون چیزی که با مانند پیشینه ما پروگرس یکون پایی B1 B2 و Bn با ما دو داشته باشد و طلب کرده شد که فهمید که این چه پروگرسی است. برای اینکه ما اگر این پروگرس را نظر کنیم اگر در اینجا اگر باشد که همین پروگرس شرطی زیرین قبول کنه اگر ما B2 و B1 تقسیم کنیم B3 رو و B2 تقسیم کنیم و مکازو ما اگر Bn رو و Bn-1 تقسیم کنیم حاصل تقسیم ما یک عدد یکهله باشد اون همین عدد پروگرس گیومتری میشه. یک شرط اساسی پروگرس گیومتری همین است که در اینجا همین خورم ما در اینجا در پروگرس آریتمتیکی گفته بودیم فرق پروگرسیا در اینجا مخرج پروگرسیا میگیم از دیگر فرق میکنه. اینجا ما میگیم مخرج پروگرسیا در وای گفته بودیم فرق پروگرسیا یعنی ما هر دو حالت در همین با کوب مخرج پروگرس در اینجا اشاره کردیم در اونجا ما برای اینکه همین فرمول عمومی که شما با واسطه فرمول حل کردن همین یاد گیرید یعنی ما همین کوی این ما دوی برابر یعنی با B1 ضرب B در نشوننده n مینوس 1 یعنی با همین برابر میشه. یعنی فرمولی که ما با واسطه وای از اورا حساب کرده می‌بینیم از اورا حساب کرده می‌بینیم با همین برابر میشه. اکنون ما برای می‌بخشیم اینجا خوب اینجا Bn از روی ما برای اینکه از روی فرمول دو داشته ما مسئله رو حل کرده برای این یک مثال دیگر می‌گیریم این دو داشته است از روی یکم برابر 1 بوده است و از روی چهارم برابر 8 است. یعنی همین مثال من میگیرم از روی 8 میشه مثال کرده میگیرم. اینجا دو اعضا دو داشته است از روی چهارم و 8. من از همون فرمولی که در خطای سیم نوشتم از روی اینون برابر با از روی یکم ضرب n مینوس یعنی این n بود این n مینوس 1 میشه. اگر من با جوی n اگر 4 نویسم این میشه B4 برابر B1 ضرب خود در درجه 4 نویسم اینجا 3 میشه. اکنون من با جوی B4 که من چه بذارم اگر اینجا 8 میشه این برابر از روی یکم 1 است این خود در درجه 3 میرسه. اگر یک با ضرب کنم 8 میشه لیکن 8 من میتونم که نویسم که 2 در کوب برابر خوب در کوب این خیلی نوشته میتونم. اگر ما خیلی شما میدونید ما کورا اگر اینجا حساب کرده توانید این خوب برابر میشود هر طرف ریشه کوبی میگیریم میشود 2 در درجه 3 این برابر 2 میشود یعنی کوی ما برابر 2 میشود. از وقتی شرطی مثالی ما طلب میکند که B8 یافته شود من B8 میگذارم با همینجا B8 برابر B1 میگذارم ضرب خود در درجه 7 میشود. در اینجا B8 یافتنش لازمه من با جای B1 که من چه میگذارم 1 ضرب خود در درجه و این کوی ما از بس که 2 در درجه 7 میشود اینجا B8 من برابر میشود 2 در درجه 7 میشود B8 من برابر میشود 2 را اگر من با درجه 7 5 برابر 32 شد این میشود 128 یعنی جواب ما 128 برابر میشود. اکنون ما بعد اون که این مسئله دو داشته رو حل کردیم ما مسئله دیگر رو میبینیم که یافتن از روی
прогрессия чӣ мешавад? бизур дода шудааст барои мо аъзои дуюмаш баробари 20 аст, прогрессия геометрияда аъзои панҷумаш адади касри будааст 5/2 будааст, 5/2 будааст ва талаб мекунад ки махраҷи прогрессия гуфта шавад. ман барои он ки дар ин ҷо аъзои якум нест, агар ман аъзои якум мешуд осон буд кор, албатта аъзои дуюма ман аъзои дуюма менависам. аъзои дуюми мо ин баробар аст ба аъзои якум зарби пул. аъзои панҷуму баробар аст аъзои якум зарби ку дар дараҷаи 4. яъне мо анаке система ҳосил мекунем. агар дар ҳамин система ҳосил кардагӣ ман b1 ку баробар b2 ки азбаст ки баробари 20 аст нависам. ин дар ин мисол b1 ку дар дараҷаи 4 аъзои панҷумон ба 5/2 баробар нависам. яъне системаи ҳосил мекунам ки системаи ғайрихаттӣ аст. чиқади ки мо дарси гузашта ба омӯзиш мо ҳамин масъала гап задем. акнун ман ҳамин системаи ғайрихаттия ҳамин системаро ба омӯзиш мо ҳал мекунам. акнун агар ман ҳамин системаро ҳал карданӣ шавам, системаи гузаштаро як бор дигар менависам. b1 зарби ку баробари 20 аст ва b1 зарби ку дар дараҷаи 4 баробари 5/2 аст. ман метавонам ки дар модулаи дуюма шаклша камтар тағйир бидам. метавонам нависам b1 ку зарби ку дар ку, ин баробар аст 5/2. мисоли якум дар b1 модулаи якума худаша менависем. акнун модулаи якума менависем b1 ку баробари 20. ҳамин қимати ифодаи b1 куро дар модулаи дуюм ба ҷои b1 ку 20 менависем. ку дар дараҷаи 3 баробари 5/2 менависем. аз ин ҷо агар мо махраҷро метием, ин худаш дура махраҷ тем агар ҳар тарафа тақсим карданияшам ба 20 ҳам ки тақсим кунем, як тақсими бай як тақсими 40 мешавад. яъне ман модулаи дуюма метавонам ки ку дар ку баробари 5/40 нависам. модулаи якума хича метавонам ки б баробари 20 нависам. аз ин ҷо агар ба шарти ки мо дар модулаи дуюм 5 ба 40 иқтисор кунем, ку дар ку баробари 1/8 мешавад ки b1 ку баробари 20 аст. аз ин ҷо модулаи дуюм агар мо куро ёфтанӣ шавем, ин баробар мешавад ба 1/2. яъне мо ҳар тараф решаи ку бигирем, агар 1/2 мешавад ва ба ҷои дар модулаи якум ба ҷои ку гузорем. агар аз ин ҷо ҳосил мекунем b1 ҳосил мекунем чӣ ҳосил мекунем кумон баробари 1/2 мешавад ки шарти масъалае ки мо дорем аз баси мегӯ ки куро ҳисоб кунем, ҳамин тариқ куро мо ҳисоб кардем. мо ин мисолҳое ки имрӯз мо ба ҳамроҳи шумо дидем мисолҳои осон ҳастанд, локин ман барои он бо шумо ҳамин мисолҳоро дидам ки шумо кӯшиш кунед ҳам мисолҳои аввале ки дар ҳамин китоби дарсӣ аст, мисолҳои оддӣ ҳастанд, ҳал карда тавонем ки ба маънои онҳо сафҳам навед. хо дуруст кор кунед, хо нодуруст, хо чӣ хеле ки бошад, шумо камтар кӯшиш кунед. агар дарси оянда ки мо ба ҳамроҳи шумо вориди ҳамин мавзӯъ бо давом метем, ҳамин мавзӯъро мо шумо қади мисолҳои мураккабтар гирем ки шумо дори шумо пурратар